domu każdy akumulat względu. Ona... Każdy ogląda to, co lubi. Chłopaki mecze, a mama swoje ulubione filmy. A mama, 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 a mama. Ma swoje ulubione filmy. Wszyscy lubimy program. Każdy ogląda to, co lubi. Chłopaki mecze. Lubimy programy o zwierzętach i wynalazkach, nawet Maciu. Wszyscy lubimy programy o zwierzętach i wynalazkach, nawet Maciu. Fajne bajerne, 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 bajerne. Fajne bajeczki. U nas w domu każdy ogląda to, co lubi. Chłopaki mecze, a mama swoje ulubione filmy. Wszyscy lubimy programy o zwierzętach i wynalazkach, nawet Maciu. A ja lubię takie fajne bajeczki. Jest takie fajne bajeczki. Jest takie fajne bajeczki. Jest takie fajne bajeczki. Jest takie fajne bajeczki. Cyfrowa Świat najlepszy telewizor. Najlepsza karta, najlepsza tania. Teraz pełna oferta. 4 miesiące bez płacenia.